Mandithathe eli thuba ndizibulisele kwababukeli nakwabalandeli bePhanda Mzansi. Igama lam nguViwe Ifani Ngusishuba, umbongo wesiduko, ikhaya liseYewu. Ngokokuzalwa ndizalelwe apha eMdantsane. Ndinamakhaya amabini eMdantsane, kwaNU1 nakwaNU15. Ndizalelwe nje apha eMdantsane, ndikhulele apha eMdantsane. Ndikhulela kwa-15 ixesha elininzi, ndihleli kwa-15. Ka-1 bendisiya ngee-holidays, mhlawumbi zikaJuni nezikaDisemba nee-Easters. Nje ndikhulele apha eMdantsane nje, nokufunda ke ndifunde apha eMdantsane. Amabanga aphantsi ndiwafunde kwisikolo ekuthiwa yiNontombi Matha ikwa-15. Ndaya eGilndoni, nayo iGilndoni ikwa-15. I-high school yam ndayoyenza e-S_K Mahlangu kwa-13. Ophuma kwam e-S_K Mahlangu ndayofunda eJohn Knox Bokwe College, yona ikwaNU1. Nje ndikhulele apha eMdantsane nje, bendikhula njengomntana wonke. Ndikhulela kwiifemeli ezirayithi, ezinobubele, kuyakuhlonitshwa, sifundiswa i-respect ekhaya. Kwa-15 kuyalinywa, ndinomama olimayo phayana. Nje ndikhulele apha eMdantsane nje, bendingumntana othanda ibhola. Bendizithandela ibhola ke mna apha eMdantsane, ndidlala ibhola. Ndikhule ndidlala le bhola. Uthe ngo-2024, ya 2024 ndiye ndonzakala ebholeni kule ndiyithandayo. Ndonzakala kanyanzeleka uba ndikhe ndihlale phantsi ndinga-athendi nasesikolweni into engange-4 months because ndandingakwazi uhamba, ndingumntu nje ohleli ebhedini. Xa sekufikelela ixesha kongokuba uphela unyaka esikolweni, ii-results zange zibe ntle because bendingulo bengafundi, ndihleli phantsi esikolweni. Ngo-2005 ndiye ndacela kwabazali uba ndicela uyofunda eJohn Knox College eka-1. Ndabe ndihlala mna kwa-15, ndizawumuva ngophaa kumama ndiyohlala kutata ndizokwazi uba ndibe kufutshane naseJohn Knox Bokwe College. But khange kwenzeke kanjalo, ndiye ndaqhubekeka nohlala kwa-15 ndimane ndisiya ka-1 esikolweni eJohn Knox Bokwe College. Phayana ndibe ndisenza i-woodwork khona, but kungoku khange ndiwugqibe laa nyaka ngenxa yeemeko zekhaya, into ezidibanise nemali. Kanyanzeleka uba kungoku ndingagqibi phayana. Ngalaa xesha ndingagqibanga ngalo ndihleli phantsi eJohn Knox Bokwe College sendiqhubile. Besekushiyeke u-level 3 ndizokwazi uba ndifumane isatifiketi, but kongoku caba kongoku akukho mali apha endlini yoba mandiqhubekeke nesikolo. Ngalaa xesha ndihleli phantsi ndabe ndinetshomi ekuthiwa nguMichael, wayehlala kwa-15 but uMichael ebesephangela yena ngalaa xesha eDurban. Ngalaa xesha ndihleli phantsi ndifowunela uMichael, yhe mngani wam, ndicela mani ukhe undizamele umsebenzi apho eDurban. uMichael zange azisokolise, wathi okay, wathi ndiza kufunela mngani wam. Okay, nje kanjalo. Ndahlala ke laa nyaka ndinethemba uba umngani wam uzandifunela nyhani lo msebenzi lona phaa eDurban. Abe ke uMichael wayezawubuya ngoDisemba, abe eze kuba kuvaliwe kongoku apha asebenza khona. Yonke le nto sizayithetha kakuhle xa sefikile, but uyathembisa uba wona umsebenzi uyaqhubekeka usandifunela phayana. Hayi nyhani, noba emva kwe-3 weeks andifowunela uMichael athi, hayi sihlobo sam, ufumene umsebenzi apha eDurban but kongoku uzawunyanzeleka uba ngo-2026 sibuye soyi-2 ngoJanuwari. Xa ndivulayo ndibuye nawe. Ndabe ndiqonda uba heyi, izawuthini ngoku le nto le, because kaloku ngexesha bendihleli phantsi umama wam naye besazama imali yoba ngo-2026 funeka ndibuyele back esikolweni ndiyogqibezela phayana. Andathi hayi iyawubonakala phambili. Hayi nyhani, wafika uMichael ngoDisemba, iifektri zivalile. Nje efikile nje uMichael kongoku siyiplana le nto yaseDurban uba funeka ndihambile, and ngoku ndiyamxelela kwayena ngoku umngani wam uba efundini ingathi izawuthanda uba nzima le nto because nomama wam nje engathathi ntweni, ezama ngehlobo azama ngalo. Ufuna uba ngoJanuwari ndibuyele esikolweni, wena ngoJanuwari uthi masihambe siye eDurban. Phofu yinto ebesiyigqibile, akusuba mhlawumbi uyaninyanzelisa uMichael, yinto ebesiyigqibile. Ndathi hayi Mike, iyawubonakala phambili. Hayi nyhani ke,
Kwafikelela ixesha ngokuba liphela ixesha likaDisemba leeholideyi, ngoku abantu babuyela emisebenzini, kuvulwa izikolo. Heyi, izawuthini ngole nto lena? Ndihambe ndiyotsho kusista wam, sebabini ke phaa kumama, ndiyotsho kusista wam. Sista wam ndimbalisele esi story uba eyi, apha ndiphezu kohamba apha. Andinqandi. Athi ha-a Viwu, ha-a, hamba after ugqibile esikolweni. Ndithi sisi wam, into endizayo uMichael nje sithi undifunele umsebenzi kuthiwa mandinyuke naye ngoku apha kuJanuwari, and kuJanuwari njalo izikolo ziyavulwa. Eyi, athi usista wam, uthini wena? Ndithi sisi wam sundinqanda, ndihamba noMichael mna. Mamela ke ngoku kweli bali lam. Into enzekayo, uthe kungoLwesithathu ebusuku, ngoLwesine ngengomso, ngoLwesine uMichael uyahamba uya eDurban. NgoLwesine njalo funeka mna ndihambe ndiyobhatala iifizi eJohn Knox Bokwe. NgoLwesine njalo funeka umama wam uzawuya kwicawa yomanyano. NgoLwesithathu ebusuku umama andinike imali uba mandihambe ndiyobhatala eJohn Knox, ndizokwazi uba ndigqibezele laa course ndiyenzayo. Andinike esandleni le mali umama kuleyithi. Okay, umama akayazi uba apha basendiplenile uba ndiyamuva mna ndiya eDurban and ndizawuzimela apha ekhaya. NgoLwesithathu ebusuku uba ndinike imali, ndiyibhala ileta. Ndibhala ngokuba ndizama indlela yobaleka. Xa funeka ndiyibeke kakuhle le nto lena apha kumzali, kuba le leta ndiyibhalayo ke nje ndizayishiya apha endlini. Ndibhale ileta ebusuku, ndibhale le leta lena. Ndizama umama umthambisa uba mabangasaxole mani, nam ndiyozama njengenye ngamadoda, ndiyozama njengamadoda. Eyi, hayi nyhani. KwangoLwesithathu njalo ebusuku ndithatha iimpahla zam egqiba uba ndibhale le leta, ndithatha iimpahla zam ndizikhuphe ngefestire. Ndizikhuphe ngefestire ezi mpahla zam. Ndihambe ndizise kulo Michael ebusuku ezi mpahla ezi. NgoLwesine ekuseni ndivuke ndiye ka-12 komnye umngani wam. Nditsho ka-12 ngoLwesine, uMichael emini ahambe ajoyina ehighway, athi sawudibana ehighway ngexesha elithile. Umzali wam yena uye ecaweni. Akalibali ngoku umzali uba mna ndivuke ndayotsho esikolweni ndiyobhatala imali, kanti mna ndivuke ndayotsho kumngani wam ka-12 kuba ndizama ukubaleka. Safikelela ixesha uba ifike ibhasi ehighway. Akusakholelwa ehighway ke ngoku uya eDurban. Hayi nyhani, sihambe nomngani wam siyotsho eDurban. Siyofika eDurban. Xa sifika eDurban, zifike nyhani ke zivula iifeyitri phayana, andise apho ndiwayendixelele khona umsebenzi. Hayi nyhani, abelungu zange banangxaki nam, bandibuza i-age xa bayithanda i-age yam. Ngalaa xesha bendiphaa ko-19 years, 19 years 20. Bendilapha ku-19 years 20. Bathanda i-age yam. Ndabe ndibacacise uba mna ndinasatifikethi but ndiyawazi lo msebenzi, like ii-basics zawo ndiyazazi, tape measure ndiyayazi, ukwenza i-cutting list ndiyayazi, ndiyakwazi uopereyitha iimatshini. Kwacaba banangxaki ngaloo nto leyo, enye nenye bazawubuya bandifundise. Hayi ke nyhani, ingabikho ngxaki ngaloo nto leyo, ndisebenze njengomsebenzi wonke eDurban. Kuthe kunjalo ngo-2008 kwasweleka utata wam ondizalayo. U-2008 kwasweleka utata wam, kanye zaba ndisuka eDurban ngoku ndiyotsho eYewu uba ndiyongcwaba utata. Xa ndifika phayana ngoku ndadibana noosista bam abadala kwicala likatata ngoku, abanye baseCape Town. Ndidibana noosista bam abadala, usisi nomawethu. Heyi, sisi wam mavukwana, sadibana wabe sithi, heyi, ndakuxelela kudala ndoda umdala ngoku ndivile kuthiwa uhlala eDurban. And ngoku nje uhlala eDurban andiyithandi le meko uhlala phantsi kwayo phaa, because awunafemeli phayana, uhlala neetshomi. Ndisivile isitori indlela ohambe ngayo, andiphikisani nanto, but andithandi le nto yoba uhlala neetshomi, akukho mntu wefemeli. Uba kungenzeka into phayana eDurban uzawuthini na? Into endiyicelayo Viwe, ina nantsi imali. Emva kwefunerali uzawusuka eDurban uye eCape Town phaa kum endlini straight. Endaweni endiqaba ndiyayivuyela loo nto leyo, because nalapho ndandisebenza khona ngoku ndandingasasebenzi khona ngoku ngenxa yeemeko zemisebenzi. Because laa feyitri yacaba iyatshona ngoku. Ngoku sendimane ndibamba ndiyeka amatorho, ndaqonda ndiyayivuyela ke ngoku leyo usisazanayo uba mandimuve ndiyotsho eCape Town. Nyhani ndenza njalo,
Emva kwe-funeral ndamuva ndothatha iimpahla zam eDurban, usuka eDurban ndahamba ndotsho eCape Town. Ufika kwam eCape Town ndifike ndasebenzela izihlobo zikasisi because wayekhona utata kuthiwa nguLungile uMathabatha waseKhayelitsha wayespeshalayiza ngefloor yeplanga, kuthiwa yi-wooden blocks floor ne-laminate floor, iibhambo, zonke iintlobo zeplanga zefloor sasisenza zona phayana. Nje eDurban ndandisenza ama-kitchens, ndisenza ii-wardrobe. Xa ifika ngoku eCape Town ndenza iiflooring ngoku, but ndabe ndiyayivuyela uba seyi-woodwork kodwa akho nto itshintshileyo. Nyhani eCape Town ndisebenzile phayana, ndisebenzela utata uMathabatha waseKhayelitsha ekuphumleni. Ndatshomana nonyana wakhe utata uMathabatha, uMabhuti. Sazii-friends and ke ngoku iCape Town andiyazi, uMabhuti uyayazi iCape Town, wamane endifaka ke ngamajita ngee-weekends simane singenela. Kacaba uMabhuti unomnye, ndizawuthi ngusibali wakhe, unosibali wakhe one-tavern kwakuthiwa KwaMaduna, isemakhaya eKhayelitsha koo-19. Kuthiwa KwaMaduna, unalo sibali wakhe, lo sibali wakhe unale tavern, qha lo sibali wakhe ufuna uronoveyitha le tavern kongoku. uMaduna lona, hayi nyani uMacaba, uBhanana lo usibali lo, nguBhanana igama lakhe. Uyaziwa kakhulu phaa emakhaya, yaziwa ibiseyinkulu kakhulu ubhuti ibhizinesi yakhe yotywala. UBhanana usibali kaMabhuti aqashe uMabhuti uba makazomenzela iflori apha kongoku kuye etavern. Hayi nyani uMabhuti athathe njengamngani wakhe kongoku se-close kuye owenza lo msebenzi nje kuba sisebenzela utata wakhe uMabhuti. But kongoku ayiseyojob katata kaMabhuti, ngoku seyijob kaMabhuti, qha uMabhuti usethembe mna kongoku naye. Hayi nyani sihambe siyofikelela kuBhanana emakhaya sisebenze phayana. But ngokokusebenza kwethu kwacaba uBhanana lo uqashe uMabhuti ikhona into ayiqaphelayo apha kum, ikhona into ayiqaphelayo, and kongoku kwacaba uyathanda nendlela endisebenza ngayo. Mane banemibuzo uba ndivela phi, like zintoni ezinye izinto endikwazi uzenza, because uyasibona isandla sam uba siqhelile usebenza. Ndithi ke makamna ndikwazi ukwenza amakhitshi, ndikwazi ukwenza ii-wardrobes, intsha ke lena yeflori kuba ndilapha eCape Town. Athi okay ucela inamba yam. Hayi nyani ndamnika uBhanana inamba yam, ndabe ndimxelela uMabhuti bona yayingeyonto sasiyifihla leyana. Ndamxelela uMabhuti uba Mabhuti, okay inamba yam ndiyinike uBhanana, uthi unazo ezinye ii-jobs azawuthi andinike zona ngaphandle kwalena size ngayo ngoku. Hayi noMabhuti akamnangxaki. Hayi nyani uTabi wamane endifowunela, wanomdla uba ndimfakele ithayili. Ndabe ndiqonda lo bhuti lona akayazi uba ithayili zange ndayifaka ebomini bam. Qha besithi uzawukwazi mani, uyakwazi zonke izinto uzawukwazi uzenza, but qha uyoyika. Ndiqonda lo bhuti mani, yabona le yandifaka kuyo ngoku zange ndayenza, but kodwa ndandinombuzo othi utheni ezawundithemba and athi ndizawukwazi uzenza izinto kodwa zange ndazenza. Hayi ndaqonda okay lo bhuti mandimsebenzele, ndawubona phambili. Ndaqonda yabona apha ndizawunyinda apha and uba kuyenzeka ndizawufaka namathe ngoku ndiyimise loo thayini ndiyitsicele, ndimane ndiyirabha izawude ibe rayithi. Hayi nyani ubhuti ndiye ndamsebenzela, wawuthanda umsebenzi wam nangona ndandiqala. Ndithetha uba ke ngoku ubhuti lona uBhanana iye yakhula ibhizinesi yakhe, yandim ngokomsebenzelayo ngoba ndikhumbula i-dance floor yaphayana yayisenziwa ndim, i-DJ box yakhona yayisenziwa ndim, iibha zakhona zazisenziwa ndim. Bakhona ke nabafana bebesebenza phayana kwaSoli, because liye latshintsha igama ngoku yayiyeka uba nguMaduna yanguSoli La Roca Khayelitsha. Kwacaba ngoku nalapha abafana basebenzela uBhanana ke lona nabo ngoku bayawuthanda lo msebenzi ndiwenzayo, bacela uba ndiyosebenza kwamakwabo. Ndabe ndiqonda ke nam ke ngoku umsebenzi ngoku ungathi ngoku ndizaye ndivela ngoku ebantwini, because kamnabhizinesi yam but kongoku ndizaye ndivela ebantwini. Umfana wokuqala wayephaa estafini waye wandithatha. Wayekhona umfana kuthiwa umfana lo kuthiwa ngumshayi, lo u-Onerans, la osebenza kulo mshayi. Baye bevela ngovela abafana, baye bevela babesebenza phaa kwaSoli besebancinci kwabona, baye bevela ngovela. Ngathi kongoku into yam kongoku iyavela kongoku ebantwini and kongoku
ndabe bendingumntu ongaziwayo kwaseKhayelitsha, but kongoku yangathi ngoku ndiyandivela kongoku ndaye ndivela. But kongoku aba bantu nje ndivela nje abandazi imvelaphi yam, bandazi ngobhanana. Ngoku seyingathi ngoku ndiyi-brother kaBhanana ngoku. Bayibamba apho ke ngoku uba i-brother kaBhanana, ndabe ndimsebenzele ubhuti engenangxaki naloo nto, engenamona ngaloo nto leyo, and naye zama undiveza ebantwini abaziyo uba bayawufuna lo msebenzi wam. Engenangxaki ngaloo nto leyo, andinatransport andinantoni, ubhuti ndisebenzisa iimoto zakhe. Yonke indawo endinqwenela uya kuyo uyatsho athi, mavikwana nazi iimoto mfethu, hamba mbokwenza into yakho ubuyise imoto kuphela uchuku qha, yabo. Enegama elithi ubhuti umona yinkululeko yezidenge, uzama ukuthi akazondimonela, yabo. Mandizame le nto ndiyizamayo. Kuthe kusenjalo ndisasebenza kongoku eCape Town, emva kweminyaka kwenzeka uba sohlukane kongoku nomabhuti ngokweemeko zomsebenzi, sohlukane notata wakhe. Ndathi kongoku ndizawuziqalela eyam ibhizinesi. Nje kancinci nje kwango-2005 ndaye ndafumana umntana ndisesikolweni eJohn Knox. Igama lakhe yayinguEsona, but kwango-2005 njalo emva kwe-3 months wasweleka uEsona. Ndisiya nje eDurban, yenye into eyayindiphushela uba mandihambe because umntanam uswelekile, and kongoku neemeko ezasemdantsane indlela ezingayo. Nyhani ke kuze ndiphele ndihamba ndiyotsho eDurban. Ndithe kongoku phaa kwaSoli xa sendibona uba kongoku zikhona ii-coins ezingenayo senje kule misebenzi ingaka ndiyinikwa nguBhanana, ndaqonda uba okay, nje ibutywala nje apha ndiyayibona i-advertising yalapha. Xa kuzawubakho i-event apha kwaSoli, indlela aba-advethayiza ngayo, idekho yakhona, endimane ndiyayithanda mani ehlobo ku-advethayizwa ngalo. Naxa kuzawubakho lo mhlawumbi loo DJ, ehlobo kwenziwa ngalo, xa ndiyayithanda le. Xa ingase ndithathe esi style because nam ndilapha ngoku apha ephabhu, ingase ngoku ndithathe esi style salapha ephabhu ndizosifaka apha kule yam ibhizinesi. But kongoku kule nto yam ibhizinesi ayobhizinesi uba mhlawumbi ndithi ndiyarijistarishile, no. Yayinto yoba mandihambe ndiyophangela, ndihambe ndiyorenta imali, ndizithengele ukutya because nosista wam ngoku lo bendifikele kuye ndamxelela uba sisi, ndicela uyozihlalela. Bendasendiwugqibile unyaka. Ndathi sisi wam ndicela uyozihlalela nyhani, emva konyaka usisi wakamnangxaka ndahambe ndabe sendiqoba sendiyibona ngoku iCape Town, ndikhona apho ndibona khona ziilokishini endinothi ndihlale kuzo. Azange nangxaki usisi kuba ndixela uhlalela nam bendihlalele eDurban. Hayi nyhani kongoku nje kongoku izinto ziyazikhula ngoku nalaa uba nje ndiye ndifumane ezi job ngoku, into endiphezu kwayo ngoku qho xa ndifumana imali, if ndifumene imali yerenti ndiyaqonda hayi ke ezinye izinto zawukwazi uzenza. Ndimane ndisiwa kanjalo, mane ndifumana zo-piece job, mane ndisiwa ndivuka, mane ndivuka. But kongoku apha engqondweni ndinalaa nto uba ndiyazithanda za-ideas zaphaa kwaSoli, alaa hlobo ku-advethayizwa ngalo, and ndinalaa nto uba if ndingaqhuba laa hlobo ndi-advethayiza laa hlobo, ndisho ibhizinesi yam ingaze ikhule ibe nkulu. And le bhizinesi yam ndizayibiza ngegama lomntanam lo uthe wasweleka, uEsona. Nyhani ndizamile eKapa, ndazama until kongoku ndade ndenza ii-pamphlets. Ndenza ii-pamphlets for ukwenza i-advertising, ndayozenza i-Mitchells Plain. Zafika ii-pamphlets ziyi-10,000. Amaphepha amaninzi. Ndiqonda ndizayenza njani nale nto le? Ndihlala kwilokishi ekuthiwa kuseLuzuko. Ufika kwazi ii-pamphlets ndacela abafana baphaa eLuzuko ababe bancinci kwabona, endithanda nje ubajowukhisa, ndiyabacela ndathi ndicela nindincediseni apha, ndizamane ndininika loo mali. Babefunda mos laa genge, xa ndizabanika nje iimali zamagwinya because nam andithathi ntweni, but ingabafana nje banganangxaki nam. Nyhani ngee-weekends, Saturday, Sunday, besingena u-door to door nabafana abancinci, sihambe sihambe sinikeza ngezi pamphlets. Sihambe sifake ezi pamphlets, sihambe sifake ezi pamphlets. Ndade ndaphinda ndafikelwa yenye i-idea ngokuba mani why ndingathathi ezi pamphlets ndizise epost office eGugulethu. Ndizise epost office ndijonge khona uba banganditshaja malini na. Anyhani ndizithathe ezi pamphlets ndizise phana kacaba yonke into yakhona, sithetha into evanayo nomphathi eGugulethu, sorry man, post office. Sithetha into evanayo. Cacaba ipamphlet eyi-1 izawuba yi-10 cents. Andamnangxaki, ndazibala ke ndizifunayo nyhani. Zahanjiswa ii-pamphlets eGugulethu, zangena ii-calls zabantu baseGugulethu. And kongoku into uziqaphele phaa eKapa, kuba ndisithi ndaye ndama kancinci ngama-kitchen nee-wardrobes, kuba phayana amaxesha amaninzi kwenziwa iflori.
because iCape Town mos isanti, abantu batshintsha zamethi kuba bengafuni intakumba, babalekela eplangeni. Zabela planga likhona nalo phaa kwazaa pamphlets zam. Hayi ke ngoku acabanga ngoku nam ngoku esona le business yaka esona ngoku yenza iflora, and ziyangena ijob wakhulu esona. But kungalibali ke uba andikaregistarishi, yonke le nto le ndiyenza intloko ukuthamba, and andiyithathi uba ibhizinesi le, ndiyithatha uba ndiyagida. And kongoku xa ungumntu okhulele elokishini uba namagama omane uzibiza wona, because nam bendisithi kongoku kokugida kwam ndithi ndingumaqwayipile ozimiseleyo. ECape Town kuthiwa ngubherhi ke, mna ndizithatha uba ndingumaqwayipile ozimiseleyo. Nyani zangena ijob. Kwakho usisi wayendilandela kuFacebook. Nje xa ngosendinayo noFacebook, kwakho usisi wayendilandela kuFacebook. Usisi kwaye ndidibana naye eteksini. Hayi mani awungo-Esona? Ndithi ewe. Uba andazi ngo-Esona. Ndithi ewe ndinguye Esona. Athi manje mamela mani bhuti mani, umhle umsebenzi wakho ne, ndicela ukucebisa mani. Ukhona igruphu apha kuWhatsApp kuthiwa ngu-Unlimited but ayilapha kuFacebook mani. Unlimited Advice, Vice Unlimited, but yayikhona igruphu kodwa yayiphaa kuFacebook. Athi ama ndicela mani uzuke uposte phayana lo msebenzi wakhe, ke ujonge uba mhlawumbi kwawuthini na. Ndathi okay nyani ndangena kule page le, ndafike ndalayikha phayana, ndajoyina kule group, ndapowusta phayana. Thetha uba mna ndapowusta kakanye phaa. Yho, umsebenzi endawufumana apho wawumkhulu kakhulu, umsebenzi ndandowufumene apho. Ndithetha uba ke Esona yakhula kanjalo kongoku eCape Town, ngosuke kongoku ndimane kongoku ndizimaketha ngokwam. But nale marketing ndenza into endingayaziyo, because eyona nto ndiyaziyo maliplanga, but le andiyazi le yemarketing. Qha kongoku ndinalaa nto uba ndibone phaa kwaSoli and ndizawuthatha saa stayile ndisise kum. Xa ndisenza ii-quotations zee-banners ndithi hayi yabona apha andizolunga apha, ziduru ezi zinto. Ii-wall banners, zonke ii-signboards ecamkwendlela zazingaqondwa andizozikwazi uzi-afoda because andithathi ntweni apha kule nto lena. But kwenzeka until ndade ndanawo amandla ndisephaa eCape Town ndazenzela ezi banners, zonke ii-signboards ezibalapha ecamkwendlela, nezinye izinto nee-business card, izikipa, ii-t-shirt. Ndaqaba ndiqala i-branding yam Esona kongoku. Yahamba iminyaka, ibhizinesi yahamba kakuhle, nangona ke ndingakarejistarishi but yahamba kakuhle. Kwazofika kongoku iCOVID. Kwazofika iCOVID, izinto zatshintsha kongoku. Ufika kweCOVID izinto zatshintsha, akabikho misebenzi, abantu bahleli ezindlini, and kongoku akusekho mntu unaxesha laflora, akukho mntu unaxesha lamakhitshi nasilingi. Nesilingi siyazenza, nee-tiling, akusekho mntu unaxesha laloo nto kongoku. Ubomi bazama utshintsha kongoku eCape Town. Batshintsha ubomi because akukho mntu uphangelayo ngoku. Uphela kweCOVID ndaphinde ndayiqala phantsi i-marketing, but akakufana nakuqala. Akafana because abantu abaphangeli ngoku. Ngoku sowusenza i-quotation ube nethemba le-quotation, ungangeni umsebenzi. Ndamane ndizama iminyaka ehamba ilindanga loo nto. Ndamane ndizama until kongoku ngo-2023 ndafikelwa yinto ethi mandigoduke. Le nto lena indifikela unyaka uqala ngo-2023 uba mandigoduke. But kodwa ndimane ndizibuza ndiziphendule uba nje ndifuna ugoduka nje ndizawufike ndenzeni phayana eMdantsane. And kongoku eMdantsane akukho misebenzi, ndiyayazi imeko yaphayana, ndikhulele phayana, ndizawufike ndithini mna? Leliphi eli qhinga ndinalo nje ndifuna ugoduka nje? Ndizibuza ndiziphendula. Heyi, ndadisayida uba mandizincame ndigoduke. Ndanazo ii-ideas endinazo, ndathi nje imisebenzi ingekho, ndinale nto ndinayo apha kum esandleni, esi skili ndinaso. And kongoku esi skili ayisoso skili sodwa. Into eyenzekayo ngoku sendibethwa naluthando lweplanga. Ingxaki yam ndithanda iplanga. Ngoku kuyafumaniseka uba iplanga ngoku ndilithanda kakhulu ukogqitha umsebenzi lo wam. Ndathi okay mandigoduke ne, ndawufike ndithini phayana, ndathi ndizawubona but eksalayo iplanga ndalithanda lona, and kongoku ii-tools endinazo
noba imisebenzi ngayifumana emdantsane noba ndiyifumane, mna ndizawulenza iplanga because ndiyalithanda. Mna sendilisika. Njengona unukiselwa liplanga mntu ubukeleyo, mna ndinukiselwa ibhiskiti. Ingangathi ndiyaxoka loo nto leyo okanye ndithetha nje isitori esingekhoyo. Nje xa ndilisika iplanga, mna ndinukiselwa ibhiskiti apha kulo. Ngoba sendibethwe nayo loo nto ngokuba ndiyalithanda eli planga eli and kwangoku ndiya kwindawo endiqonda uba akukho misebenzi ndizawufike ndithini na, but kwangoku ndibethwe nale uba ndiyalithanda, ndibe ndinesi skill. Ndathi mandigoduke nyhani ndiyazincama ngoku. Hlala yonke laa nyaka ndisebenza kodwa andihlelanga nje ngoku kulaa 2023 ndiyasebenza. Ndazigxeba okay nje ndigoduka ngoku ndabona phambili uba ndizayiqala ngaphi na into yam yomsebenzi phaa, but kwangoku ii-banners ndinazo, ii-wall banners ndinazo nazo, ii-signboards ndinazo. Yona ndandiyibeke phaa endlini kwa-15 i-signboard yayi-1 but kwazona ii-colours zayo yayinto nje endandiyikhe entloko. Ndiyikhe nje entloko kuba ndifuna nje uba makubekho ibhodi ezawuba nenamba yam iveze nje umsebenzi endiwenzileyo. Hayi nyhani kwangoku uthe u-2023 xa iphelayo ndadicayida uba okay mawuthi uqala unyaka ka-2024 ndihambe ndiyorejistarisha ibhizinesi yam kwa-CIPC kwaphaa eCape Town. Nyhani ndenze kanjalo. Into ibibangela uba mandide ndenze loo nto ndiseCape Town bendisenzela uba ndithi ndifika apha eMdantsane ndiyayazi andinatransport and iindawo zikude, mandizame ukhawulelana nam. Mandizenze izinto ndiseseCape Town ndithi ndisiza apha eMdantsane ngo-2024 ndibe ndiyazi uba izinto ezininzi sendizenzile phayana. Izawuba ndizawukwenza nje ezo zinto zishiyekileyo zincinanana. Anyana andinamnangxaki. Ndahamba ndiyorejistarisha ngo-2024 ekuqaleni konyaka. Phaa March, April 2024 ndathatha zonke ezithi mna eCape Town. Qokelela umgodlo wam ndagoduka. Yoba ndizawufike ndithini ekhaya ndizayibona phambili. And kwangoku ndinee-ideas eziyi-3. Ndizawufike ndipushe imarketing eMdantsane, ndizawufike ndifundise abantwana. Bendinomdla wofundisa abantwana abancinci, abancinci kakhulu, mhlawumbi kwi-age of 7 uyotsho kooma-15 years, 16 years kanje. Bendinaloo nto uba ndingafundisa nabantwana abakuloo age lo msebenzi. If ayipasi le yokuba ndipushe le bhizinesi yam okanye le yofundisa aba bantwana, andizobuyela back eCape Town. Into endizayenza ndizawuxolela ulima igadi phaa ekhaya. Ndilime igadi ndiyazi ke ndizawumane ndiyipusha loo marketing, zizawumane zivele ezo job noba iyi-1 iyi-2 but ndixolela ulima iitapile phaa kum ekhaya. Nyhani ngo-2024 ndafika apha endlini eMdantsane, ndafike ndapusha imarketing khona. But ngaxesha ndisandofika noba ndisenenyanga ndifikile, kwakho umfana ekuthiwa nguSibulele. Umama kaSibulele ebengumngani kamama wam bakhonza bonke. Lo Sibulele yena ebebhizi kupolisha iimoto, izibane zemoto, uyayipolisha imoto eneematshini zakhona. Wandibuza uSibulele, Tavi, nje ubuyile nje ubukhe weva ngePhandamzantsi? Ndiqonda Sibulele mna ndiyazifikela mna, akho nomntu endimaziyo mna apha because ixesha elininzi ndispende kwezinye iiprovinsi akho nomntu endimaziyo mna. Yabo sitsho zintoni iPhandamzantsi? Athi Joe mamela kukhona abantu abafikayo babizwa uba yiPhandamzantsi but kwangoku aba bantu bamane beyothetha apha kuMdantsane FM, yabo. Ndithi okay. Ndithe akanazo iinamba zabo? Athi akanazo iinamba zabo but ndimane ndimamela le nkqubo phaa kuMdantsane FM because banee-interview phayana kuMdantsane FM. Nyhani ngenye ideni bendiqonda ndinesiyali phaa kum endlini kusebusuku, into mandiyenze makhe ndingene kuFacebook khe ndisetshe le Phandamzantsi. Anyhani ndiyisetshe le Phandamzantsi ndiyimamele. Yho, ndibukele ii-clips phaya before ndiyimamele. Xa ndibukela ii-clips zabo apha kuFacebook indinikisa umdla le nto le, indinikisa umdla kwangoku. Kwacaba kwangoku ikhona i-event abazawuphinde babe nayo kwaphaa eMdantsane FM, yabo. Nyhani ndaqonda ndizayimamela ke kule game. Nyhani ke ithe isadlala phaa ereyidweni ndiyimamele, kwakuthetha uBhutlonwabo, umphathi wePhandamzantsi, kwakuthetha yena phayana. Wathi sayiqala nje uyithetha uBhutlonwabo uba baphuhlisa ibhizinesi, oosomashishini abangathathi ntweni, abasakhulayo nabanomdla wokuqala ibhizinesi. Ndiqala yabona ke ngoku le into inikisa umdla lena and kwangoku mna
bendinalani uba ndizawubamba ndiyeka, ndizawukwenza eyenzekayo, but kodwa ndandomamela phayana ereyidweni ndaqonda hayi yabona le andikwazi uyiphosa le i-channel. Ndathi le andikwazi uyiphosa le. Nyhani ngokunjalo ndamamela phayana yonke le nkqubo yabo, ndayimamela yaphela, ndathatha iinamba zabo, ndabafowunela nyhani ngengomso. Bacaba hayi abanangxaki, bandinika i-address yabo uba mandijikele apha eVincent, bandinikile zonke ii-details zabo. But kongoku ngenxa yexesha kuba nam bendinalaa nto uba eyi ndiyawufuna umsebenzi apha, andakwazi ukuza ngalaa date sasiyibekile. Ndathumela omnye endisebenzisana naye kwalapha kwa-Esona, ndathumela yena. Hayi nyhani weza apha kwi-meeting babenayo babeyirekhoda into babeyithetha yonke because babesenzela uba ze ndifike nam endlini andimamelise, babeyirekhoda ngoWhatsApp. Nyhani ke ngoku uthe usisi lo bendimthumile uba makazondisabelela azame uqonda uba zithini izinto zasePhandamzantsi. Hayi wabuya wandimamelisa, yho ndathi ndisayimamela ndasuke ndonwaba ngaphakathi. Ndonwaba ngaphakathi ndithetha uba ukuthi kongoku emva kokuba ndimamele ndaye ndazidina, ndaphinda ndaza apha kubo eziofisini, ndaphinda ndakhona ndadibana nomphathi wakhona walapha ePhandamzantsi netimu yakhe, ndasibeka isitori sam, wacaba banomdla and nam ndinomdla kule nto yabo yoba bangase bakhulise le yam ibhizinesi. Zange kuphele ne-hour emva besisithethe kulaa meeting ndibaxelela ngale nto yam ndiyenzayo, kwafumaniseka uba okay, if ndithi ndiyayithatha le deal yam nabo uba ndijoyine iPhandamzantsi, zikhona ii-fees imali ezikhutshwayo, imali engange-950 ngenyanga uba bakufake kwi-database yabo. Kulaa database yabo zininzi izinto abazenzayo ke for ukukhulisa ezi bhizinesi zethu phayana. Kulaa 950 uyikhuphileyo uyayenzelwa i-marketing, kulaa 950 uyikhuphileyo uyayenzelwa i-business plan. Zininzi izinto zoba uyakwazi noba bakurejistarishele, but kongoku mna ndifike kubo sendinalo ufifana lezinye, like sendinazo izinto endinazo mna. But kwabanye abangenazo izinto, nee-banners uyazenzelwa, ininzi nje into eyenziwayo phayana kwiPhandamzantsi. Ndiye ndancedakala kanjalo kongoku mna. But kongoku apha nje ndijoyine iPhandamzantsi nje ndayiveza nento yoba into ebendiyinqwenela, ndinale bhizinesi, ndinesi skill ndinaso, and nje ndinesi skill ndinaso nje iphupha lam bendinalo nephupha loba ingaske ndifundise abantwana lo msebenzi lona. But nam ndixela uba nayo leyo nje indivelele nje andizoyiyeka kwayona kwezi ideas zam. Ngoku into endizayipushela ndizawupushela uba kukhule ibhizinesi yam, ndiphinde ndiphuhlise nesi skill ndinaso, ndiphise ngaso kwi-community. Akucaba inkulu le nto ndiza nayo and iPhandamzantsi ithi ha-a siyanceda, siyanyanzeleka sikuncedisile kuyo yonke le minqweno yakho. Nyhani kongoku nje ndilapha kwiPhandamzantsi kongoku izinto bayandenzela, izinto zihamba kakuhle. Ndithetha nawe nje namhlanje izinto zakwa-Esona, zakwa-VW, Esona Sihlobo, zihamba kakuhle under iPhandamzantsi. Yonke yabo bayenza professionally. Ndicebisa nabanye oosomashishini abasakhulayo okanye usacinga uba ungaqala njani na into yebhizinesi. Sidini mntasendlini, ungene kuFacebook usetshe iPhandamzantsi, uzazifumana zonke ii-details zabo phayana. Kulaa 950 uyikhuphayo ngenyanga awuzoyikhalela. Ininzi into abayenzayo for uba kuphuhliswe iibhizinesi zethu. Ndithetha nawe namhlanje mna ngoku i-VW Esona Sihlobo inaso isikolo ngoku seWoodwork. Kwasaa sikolo sifundisa abantu lo msebenzi wam esi skill ndinaso. Phayana siyibiza uba yi-cabinet maker leyana because apha kwaEsona nje endifunda i-carpentry. Eli gama lithi i-carpentry liquka iinto ezininzi. Liquka isilingi, liquka iiflori, liquka iikhabhathi, ziirufingi. Mna kongoku ndiye ndagqiba ha-a nje ezinye izinto ezininzi ndikwazi uzenza nje. Nje ndizawuvula isikolo mandingathi i-carpentry, mandithi yi-cabinet maker. Ndiyazi uba ndispeshalayiza ngeekhabhathi, ndiphuhlise kongoku i-community into yoba ndibapha iskili sokwenza iikhabhathi. Nangoku siyaqhuba eso skili, bakhona nangoku aba-athendayo esikolweni. Esikolweni
indlela esiqhuba ngayo, i-training yethu yi-2 months. Kulaa 2 months umntu kwinyanga yokuqala ukhupha i-650. Laa 650 yeyoba sikunike imaterial le sizawuthi sikutreyine ngayo. Laa material sizawuthi sikutreyine ngayo uzawuthi xa sowugqibile ukwenza ifenitsha ugoduke nayo yeyakho laa fenitsha leyana. Kwinyanga yesibini ukhupha i-750, nakulaa nyanga yesibini senza the same. Ungena nge-750 sikunike imaterial, sikufundisa yonke into yakwa-cabinet maker. Sikufundisa i-tape measure, sikufundisa i-cutting list, sikufundisa ukuzoba for uba xa uzawuthi wenze oso sketch somntu, sikufundisa nozi-advertiser for uba uvele ebantwini alaa hlobo nam bendisenza ngalo. Laa nto bendiyenza ndifundisa abantu uba mabenze nabo ngalaa hlobo enzela uba abantu bazokwazi uba babe neebhizinesi zabo. I-West Youth yangoku banelakhi bona, banelakhi because i-cabinet maker ngoku izikolo ezininzi neekholeji ezininzi azisayenzi. Xa kukho abantu abafana nam abathi baphisa ngeskill, because kulaa nto ndiyithatha uba kuphisa ngeskill, because akayibhataleli laa nto, akabhataleli ii-tools zezam, indawo yosebenzela akayibhataleli yeyam, iskili sesam. Yena ubhatalela nje imaterial endizawuthi ndimfundise ngayo, but uba bendinawo amandla bendizawuske ndibanike nematerial umntu azise nje isandla sakhe. But akwenzeki kanjalo, nam ndisazama ehlobo ndizama ngalo. Eyona nto ndinayo kwangoku siskili, ii-tools, indawo yosebenzela encinanana. Abantu mabeze, ndiyacela nakwabazali bathumele abantwana babo beze. Ndiya ngento ethi, ndiyakholelwa kwinto ethi uThixo akasosidenge, and kongoku uThixo uyanikela. UThixo soze simbone ngeliso lenyama. UThixo uyanikela. Enganikelanga uThixo uyakusondezela abantu abazawuthi bakuphe iskili. Ngoba nam ndisondezwe nguThixo kuyo yonke le ndlela ndiyihambileyo, ndizodibana nePhandamzansi. NePhandamzansi isondezwe nguThixo kum, nam ndasondezwa nguThixo kuye. Ngoku ndiya ngento ethi kongoku waye wena uza kohluleka kusuke uthi sowusondezelwe umntu ofana nam othi uphisa ngeskili. Because iminqweno yam ingaske sonke sisebenze siyi-community yaseMdantsane, sizame ukwenza uphuhliso eMdantsane. Nakwabanye oosomashishini abenza ezo bhizinesi bazenzayo, ndiyabacela ingaske sizame ukukhulisa i-community yethu, especially uMdantsane. And ngoku siphinde kongoku sifumane le chance injena uba kubekho nePhandamzansi ezawuthi isikhulisele iibhizinesi zethu, isikhangelele i-funding. Ininzi nje into. Ndingathetha kuphela imini. Ndiyabulela kakhulu nakumphathi wePhandamzansi nakwistafu sabo nendlela abangayo kuthi. Akusuba loo nto leyo bayenza apha kwa-Esona qha, indlela abangayo, ububele basinika bona. Zonke iibhizinesi ezilapha kwiPhandamzansi siyinto iyi-one, siyifemeli, komnandi nje. But kongoku ingase sibe yinto enye nathi kongoku siphise ngento esinayo. Ndiyabulela kakhulu. Kancinci nje, isikolo silapha kwa-15 sona, ibizwa uba yiGildoni Primary, silapha ezantsi kwebala. Nomntu kongoku onomdla wothi ayojoyina phaya eGildoni angasijonga phaa kuFacebook nakooTikTok. Igama phaa kuFacebook nguVW Esona Sihlobo. Uzayibona ilogo yakhona. Ilogo yakhona ipinki, ilogo yakhona. Inamba yethu ngu-083 43 46 480. Siyafumaneka kwii-calls nakuWhatsApp. Ndiyabulela, enkosi.